Юлларга кирәк ди. Шуңа күрә балалар атайһыз булып язылалар. Балаларга кызыкмы был? Бигрәк тә аңлай башлагас. Гаиләне был фактор ныгытамы? Әлбиттә юк. Ирләр дә төптән уйламай был ситуациягә ризалаша. Ул факт бар, а законны юк. Бер асу сыгып ылгыш китһә, ир куыла сыга. Сөнки уның был дөньяла законлы бер нәмәһе лә юк. Был ир менән катын мөнәсәбәтләрен зәгыйфләгән фактор. Кайберләребез бар көсебезне йыйып, фатир я үй алып бирәбез балаларыбызга. Әмма әллә торалар, әллә юк дип үзебезнең исемгә яздырабыз. Без үзебез гаиләнең таркалуын планлаштырып куйдык дигән һүз. Бергә озак бәхетле яшәгән гаиләләрдән һорасак, бәхет рецептын улар сабырлык дип әйтәсәк. Шушының өсөн аерылырга теләгән ир менән катынды һуңгы мөмкинчелекләргә тиклем гаиләне хакларга өгетләү кирәк. Өченчеһе, малайларны үстерү. Малайларны үстерү. Дөнья терәге ул ир. Дөнья терәге ул ир. Катын кызның дөньяла үз бурысы. Ул ниндәй генә акыллы, укымышлы, көчле булмаһын, ир атты алыштыра алмай. Кирәкмәй дә. Ир ат эше катын кызы физик һәм мораль психик яктан кыра. Мәктәптә классларга күз һалсак, бөтә ердә кызлар актив, малайларны төнөлдереп бетергәннәр. Катын кыз булганды хаклай ала, ә ир тормышты үзгәртә ала. Шуңа тормышты яңартабыз дисәк, ирҙәр тәрбияләргә кирәк. Ғөрөф-гадәттәрҙе иҫкә төшөрһәк, малайларга өлөштө матурыраҡ бирәләр ине. Атайҙар йәнәшендә улы ултыра ине. Ир баланың тырнағы кис төнлә алынмай ине. Уларның юлын ҡыярға ярамай ине. Бысраҡ һыуҙарҙан түктөрмәйҙәр ине, һәм башҡалар. Бер үк ваҡытта һәр бер малайҙың йорт ҡурала яуаплы эше бар ине. 14 йәштәге егет бөтә ир ат эшен белә ине. Күреүебеҙсә, хөрмәттә, хеҙмәттә йәнәш йөрөгән. Ир балаға атай тәрбиәһе мотлаҡ кәрәк. Атаһы юҡ икән, был эште ҡартайы, бабайы, ағайҙарының береһе үҙ өҫтөнә алырға тейеш. Барыһы ла бергә түгел, береһе тәғәйенләнеүе күп. Ҡыҙ балаларҙың тәрбиәһен мин малайҙар тәрбиәһе менән ҡушам. Сөнки тауфиҡлы, намыҫлы егеттәрҙең ҡыҙҙарға ҡарата талаптары үҙгәрәсәк, ә талапҡа ҡарап тәҡдим дә үҙгәрә. Һәм 4-нсе, халҡыбыҙҙың тәрбиә алымдарын, көндәлек тормошта ҡулланыла торған ғөрөф-ғәҙәттәрен, рухи ныҡлыҡ бирерлек нәсихәттәрҙе өйрәнәйек, балаларыбыҙға өйрәтәйек. Бына беҙҙең ҡарсәйебеҙ йәшен ваҡытында үҙеңде һаҡлар өсөн доға өйрәтә ине. Күҙ тимәҫкә нишләргә, шикләнгәндә ризыҡты нисек ашарға, ҡайһы аяҡ менән атлап китергә, сәсле тырнаҡты сүккә ташламаҫҡа һәм башҡала. Етеп быуын нәҫелеңде белеү, яңылыш туғаныңа ауыр һүҙ әйтмәҫкә, йә булмаһа туғандар никахлашып ҡуймаһындар тип. Тел. Беҙ бөгөнгө ваҡытта вата-емерә йәндәребеҙ менән русса һөйләшәбеҙ. Вата-емә үҙебеҙҙе ҡырып һөйләшәбеҙ. Беҙ инде үҙебеҙсә уйлайбыҙ, йәнебеҙҙе йәлләйбеҙ тип инде, уны һаҡлайбыҙ тип. Юҡ, балаларның шул тиклем мөмкинселектәре күп, улар әллә нисә тел үҙләштерә ала. Туған телен беҙ бирмәһәк, уға кем бирәсәк был донъяла? Береһе лә бирмәйәсәк. Беҙҙең яҡтарҙа йөрөгән әрмәндәр, азербайджандар бер-береһе менән бер ҡайсанда татар, башҡорт йәки рус телендә һөйләшмәйҙәр, үҙ телдәрендә һөйләшәләр, һаҡлайҙар телдәре. 100 йыл элек булған тарихыбыҙҙы эҙләйбеҙ. 50, 40, 30 йыл элек булғандарҙы теркәмәйбеҙ, йыймайбыҙ. Беҙ бит
Без бит беләбез тибез. Язып теркеп калдырмаһак, без киткәс кем белер. Одноклассники сайтында ултырусыларга тәкъдим итер идем. Менә миндә бар группалар Леузаград һәм Костино-Самарская область дигән. Шуга игътибар итәгезсе. Авылларының тарихтары өстендә шул тиклем матур иттереп эшләйләр, үрнәк итеп була. Халкыбызның гореф-гадәтләрен һәм ислам диненең нәсихәтләрен өйрәнеп, шуны асыклап була. Улар тулыһынса акыл ияләре аскан цивилизация закондарына тап киләләр. Менә 5 цивилизация законы бар. Мин буда хәзер бunda һөйләп тормыйм, әле кызык булса да алырак сорашырбыз. Әмма ләкин мин шушындай аптырашта калдым. Шушы цивилизация закондары безнең гореф-гадәтләргә лә и ислам диненең нигезенә лә туры килә. Шулай булгач, безнең ата-бабалар гади кеше булмагандар. Безнең көндәлек тормыш тәртибе дини фәнни нигездә һалынган икән. Бу искитмәле хикмәт. Ямагат игътибарыгыз өчен зур иттереп рәхмәт. Мин акса эшләү, мөлкәт йыю сердәрен асманым. Әмма акыллы, илһөяр шәхес бик кыйммәт баһалана. Азмы күпме гыйлем бирергә тырыштым, хәдистә булай дип әйтелгән. Гыйлем затлы мирас. Яхшы гадәтләр күпше яңа киемдәргә тиң. Уйлану иң саф алтын. Һәм инде трибунага бер сыккас, һәрбер сараның үзенең бер карары булырга тиеш. Һәм мин менә үземнең сыгыштан сыгып, шушындай бер карарга бер тәкъдимем бар. Русайда миндә целью формирования у молодежи традиционных семейных ценностей, сохранение репродуктивного здоровья молодежи, популяризации культуры безопасности в молодежной среде всем общественным объединениям, бәлки и учреждениям культуры и образования, активнее изучать и применять обычаи и традиции народа, воспитание достойного представителя своего народа и гражданина страны. Зур иттереп рәхмәт. Сагышыгыз өчен, фәһемле һүзләрегез өчен бик зур рәхмәт, Роза Җылаевна. Хәзер инде ерак араларда якынайтып, усып, талпынып, кайтылсы, үзебезнең авылдашларыбыз Зариповка һүз бирәбез. Рәхмәт. Илнур Салаватулла. Assalamu alaikum, ауылдаштар, достар, туғандар. Бүгін һеҙҙе шундай байрамы менән ҡотлап китә килә инде. Шулай беҙҙең балаларҙы яҡлау көнө һәм беҙҙең алдан да эшләп килгән мәсетте ишеү матурак итеп эшләп, бүгендән ремонтты тамамлап, бөтөн халыҡ менән, беҙҙең ауыл хакимиәте менән, Аҡжай ауыл хакимиәте менән бергә эш эшләп, шундай ҙур эште тамамлап ҡуйҙыҡ инде. Һәм алдан әйтеп китеүселәр, нисек әйтеп киттеләр инде, беҙҙең олоғ эшләр мында йыйылған, шундай тәҡдим бар инде, менә йома һайын мәсеттебеҙҙә осрашып торорға, йома намаҙында һәм булған беҙҙең ниндәй проблемалар, ул беҙҙең проблемалар, ауырлыҡтар етәрҙек инде. Шуны бергә һөйләшеп, бергә ул эштәрҙе эшләргә инде. Әлеге көндә бүтән әле рәхмәт әйтәһегеҙ, ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә күп аҡса йыйылды, 45 меңдән ашыу, һәм әле лә аҡсалар килеп тора. Әле дауам итергә тәҙрәләрҙе алмаштырыр кәрәк. Һәм башҡа эштәр бар инде, зарядты буятып, кәртәләрен эшләп. Күп кеше ситтә, ауылдан сығыштары менән, алар шылтыратып, яҙып, күбеһе шул һорау почтой ныҡ итеп, күбеһе переживай итеп, шул
ақсаларым кім, ақсалата кім, көбі мындай ішірсілер, келіп ішілер, ярдам еттілер. Һәм тағы неме айтайылы, алдан апайнысыға кетті, шоңа бірге иылып, шол бірдігіне иылып, шындай сарауны ұнытырға түгіл, біздің ауылда Абзай, Мәсәк, Алабыз ауылданда біріндей олық ішілерден иын ішер керек. Шынан шул әлі көп яшьләргә тәрбие етмейді деп ойлаймын. Әлі күнде біздің шул диндың үйтіші әдірек біздің ішлеп, алдан ішлеп қалған мәселелері ұлқаттым әлгіна вақыт кенше яулып тұрды. Ол тоже біздің өздердің хаты. Өздер дұрыс ішлемедік. Шуңа әлігі вақытта бүтін әмі өздердің қолда. Шуны аңлап, олық ішлер ештерге үйреттік, ештер оларды тыңдап, шул ішлерді башқары керек. Шунан біздің администрациянан ярдам итеусілер, ярдам ителер, оны дүрт етіп құқық яғынан документтарды ер керек, барып қана өдмәгін айтып, кері айтып түгіл, дүрт иылған түрлі яштар яғынан тәқдим етілген мендей саралар өткерге, мендей иындар, организациялықтарға олар яғынан гіл ярдам боласа, мен шайты өрейім. Біздің әлгі вақытта бүгінгі күнде көп кеше елді, көші ауылдардан да келділер, рахмат. Һәм мен өрейім, әне шулай артаван ішеген сақта, бүтінімі әйбет боласың. Иншаллах, шындай еңдар, саралар өткеріп тұрайық. Абзай хакимияттінен Қабал Закирян айға рахмет етәйгілі, Дималы Олия, Зиля апайға көп өшішәнілер. Һәм біздің ауыл халқының әрбір кішейін әйін. Әрбірі олы кішілер әдірге менің өзімдің ойлаған әлі бақа біздің олы кішілер іргілі болғанда әрбірінің тарихын